Arideng pen abangke phutbom dambom, phutbom dambomlo. Asok kejanglo. Lasi rodun pasikse, rodun paprapre pulo tangte, asok ke lake jangdet hangyangpo, ilitum ke chomo avelo. Lasi non tame do or die pu abangke klem pasik nangpo. Thithi burbur sitame itum chesong nangpo. Kali pulo tangte itum akhei virdetpo pusi non ta nelitum pini pen ke dak nangkele an abangke, nanglitum akengri nangkele an abangke, ni 36 arni an abang keng pen. Nelitum gas pudok Nijang Karbi Anglong ke tang podokdoklo. Dak non Bhoksong nelitum boha bo Bhoksong pen anpar ke ha nini angbong ke bo dak nangtum Duar Amla ahomosti ke patangpo anpar ke nelitum nini thom angbong la Iroi angbong patangpo pu Nijang Karbi Anglong ke. Lasi non alam isi ke abang lalo. Nelitum ajir kiding mate la iphivet alam si thanbom. Iphivet alam si. Asok, ahidi, di, ahidi ahemphu ta ilitum. Di, ahidi ahemphu ta ilitum, ahai kebai ta ilitum, asok ke-e ta ilitum. Di, asok kalana kadokave ta ilitum. Kerot ta ilitum. Lapen ha keroi an ta ilitum. Amat tok-et ma kecho apor abangke ha hong asor. Daklo. Kelet dam adim abang hedi. Ilitum kiphut damdun adim ke daklo. Kecho apor abangke ha hong pen ke bang kona mana aso atum si chosurong. Ilitum abangke chelang chosurong. Choklem vek, chepaduk vek atum abangke. Non pini arni chelanglo pulo tangte non ilitum ahem ke lapu. Di, chek pen lapu hem chukim si chingdoi lit lasi itum ke ningkan ningkan na dobomlo. Ilitum ke. Seta ha hong pen abangke bang kona mana aso atum ke ha nangli dak Vothatlangso langdam non ha Diphu langdam non. Ahem nangcharning longlo. Longri ahemphu atum abangke non anta aduk jangtung si dobomlo. Ahemphu atum abangke. Pi apotlo, athe abangke kehek kehor atum thekthedet apotlo. Kachari kachalon anghoi kangni atum abang thekthedet apotlo. Komat aphansi laso an, laso ahan, komat aphansi ne hek nangji ma, komat aphansi hek nangne ma la chininedetlo. La kethekthe apotsi non ilitum ke kephobatlo. Non nelitum laso keng pen kedam varet laso kachesong ke akemang ke thangnat ason kaprek thangta ave. Dak pu pen dak an jutlet. La-an le langdet seta nangkeleji ke alamthe ke isivetlo, Karbi Anglong arlo pen kona mana aso keche kebe parok aso amen ingthan nangpo. La-an vetlo. Pi apotsi ingthan nangpo? Kangthan nangpo athe abangke lahelo. Longle phelang kedo anta ilitum si longchot nangpo. Vote kejok ajakong anta ilitum alongsi dochot nangpo. Lapen hithi kulat, di, hithi kulat, chojor cholan kedo-an, kopima avarsai kedo-an ta ilitum si klem longchot nangpo. Lapen sakuri, voreng avarsai, di. Lahaihui anta ilitum asomar, asomar atum ansi longchot nangpo. Non ke hong pen kevang bang kona mana aso aphan ta laso abang ke ilitum thakrin apotsi ilitum arideng along ke nanglele dam. Aningkanvang si bang aphai nangkebat. Non dak ke Duar Amla pulo nangtum homosti abang ke nelitum ke Kopili pulo. Nelitum Kopili ahomosti along abang ke ilitum hadak ke Karbi atum si hadak ke aphai chingbar dun un-edetlo. Aphai chingbar dun un-edetlo dak ke. Neli chu ta ningjebomlo. Laso alam aphong aphonglo neli kirui. Hadak Kopili homosti along ke nangkehai ke Pawan Kumar. Di, Pawan Kumar ahem konatlo, lake Bihar. Pulotangte Kopili homosti along ke dak rong pharo hini thom dolo. Di, isi ahomosti along ke rongso rongbot pen ke rong pharo hini do-i. Rong pharo hini asar, asarthe si ha Bihar asor pulotangte pulo lake. Nangtum munthik tha laso alam abang. Dei. Lasi neli arong arong aphan ta arjuver titilo. Dak Duhuidi sitame. Nangtum Duhuidi arong along arong asar ta neli ha Bihar pen van, komat aphan vanlok sita asar nangbatlang kote kroi abang do-i ma ho. Kroi abang avedet ke dei. Ha Bihar pensi neli vanpo dak rong asar nangbatlang kote kroi abang avedet dei. Jo kroi ke dei. Sita hadak nelitum ahomosti along ke rong 203 asar si. Haba Bihar asor dak ke asar mandetlo. Lasi lapu-an ilitum aphan nangchenekdet sitame ilitum kopi apotsi ning kangthekthedet, kopi apotsi ining thithekthedet, kopi apotsi munthi parsik thekthedetlo. Halaso alam nangleroklo. Lasi dak det dei, kopi ahomosti det dei. Lapu jo la, alangli ke Kengsarpo Tisso lo. Alanglitum anatthu ha Bokajan atirthe ke halapu ke pujok photlo. Akesung pujok photlo. Non bisar alam, phak-ok ilin tunlo. Phak-ok ilin along phurui the hini thom pulo tangte. Phak-ok along phurui the jokdun pusi puji ke dei. Sita aphurui the abang lin pho, aphak-ok abang ke thani than thom pote pulo lake. Dei, lake phurui the alongsi phak-ok jok, kejokdunlo ke dei. Ok along le phurui the jokdun kalilo lake. Aphurui the abang lin pho, a-ok abang thani than thom pulo tangte. Lasi halapu apirthe ta ason mandetlo. Ilitum a Karbi aso atum abang ke suri hini kethom, anpar ke keche kebe atum ke hapu ke suri kep abat. Kopi a Karbi Anglong lo lake? Kopi a Karbi Anglong lo? Lason nangkemandet abang ke, ha Karbi Anglong pu adui ahoi nangkasiridet, nangkasiri arni pen pini arni an jok abangphu ta hong pen komatsi kevang ma, hong pen kevang atum longle phelang nam ma namne ma, hong pen kevang atum dak boreng abar sai nangklem ma nangklemkle ma, jok ta birta endun abang avedetlo, jok ta kekhangdun abang avedetlo, langdun phronglo. Pavang nang, jok ta pevang nang, jok ta dak sai patiki nang, jok ta longle phelang nangpanam baret nang. Jok ta sakuri peklem nang. Jok ta dak election apithurdun nang. Itum an man nangpichodun nang pu thup tor amatsi non ilitum asong deng nangleroklo. Lasi hala kedamtang alam ke lar-un-elo. Dei. Atumi kopisi kecheman alam ke lar-un-elo ke dei. Hala ke kedamtang alam lo. Sita non kevangji ephrang alam itum lar-un lang ke. Non lapen non kevangji ephrang alam an itum lar-un lang. Lasi non ephrang kelarji aphan abang ke non pini pen itum klemkle pulo tangte lar-un-elo lake. Lasi non ilitum kamunthi neng abang ke itum esomar do, isumar do. Esomar lapen isumar akai kopilo kemanpo ke ante. Non ta ilitum aphan ha bang kona mana akengpak aber si itum dodun nangbom pulo tangte mo ansi pilo manpo ke ante. A Karbi Anglong eplang pensi bang kona mana aso akengpak aber si dodun nangkoklo pulo tangte jipokpo ke ante. Lasi lam kephan ke padingdelo. Non akachesong abang ke to keng pen dam are ke kopilo lake pu ajak atum munthi ta he dei. Sita keng pen kedam le kopilo pu kamunthi along neli kapeklar damji abang lapulo. Pirthe along ke ning kangsamse, ining kejangje, lapen kopine kemang kar-i ason keplengji aphan laso kechepaklangji pulo tangte ason dopik. Dei, komatne atum ke non to pangbar dam nang, osomar atum ke pangbar dam nang. Oso kong-er abang ta an ingchirlo. Dei, ne chulang ingchirpiklo pulo tangte hala api aphan dei, apai aphan abang ke chiru pu laso oso dei. Chiru charnapo, kachiru pasikpikpo, ingchirpiklo te pasik ong-ongpo. Hala apai abang pine sok sang ne ingrap sita chi-o koksi aso aphan chulang kechu nangpo. Pi apotlo hala aso kachiru hangkoklo ke. Arjunedetlo. Hala aso abang ke kachesong loklo. Nephan ke nangpangkrang nangpo. Isi akachesonglo ta. Lasonsi non ilitum ta akar-i ason dolo, ilitum ta kemang ason dolo, laso kemang ason, laso akar-i ason chepaplengji pulo tangte itum kachesong, itum kachiru, laso kaningri abang itum pasik nangpo. Lasi non sitame itum Karbi Anglong adangpi keng pen kedam loklo, arong arong birta kipidam loklo, itum ke non ke chesong nangpo, kachesong nangji na kopilo, ethevetlo. Pirthe thang along ta matha nanglo, ethe vetlo, Karbi Anglong along pen keche kebe parok amen ingthan nangpo, la-an vetlo. Thangta avelo, la-an vetlo, matha nangji abang ke. Lasi kachesong pen kopi pisi kepleng ma, keplengple ma pu alam ta, non nelitum pu vangbom ahut tame along along tame pinpurlo. Kapinpur ke ha Manipur adet along alam. Manipur adet along alam aphrang ke bang aron langno, sorkar pen aron langno pinchonglo. Aron langno kapinchong ke kopilo? Aron langno kapinchong abang ke, komatne abangphu aphan, lake arlo kedo amonit jo, arlo asong amonit jo pu kitin chotlang di, tin kok chotlang sitame, army atum lapen police atum apok sita, ingsai abang avelo. Jo ta pu abang avelo. Longlelo, la-an ke aron pinchongdetlo. Komatne aphan tin kok chotlang de. Kanghu tin kok, arlo kedo asong tin kok, pu pen chot anta apok ta longlo. Lason aron langno si hadak, North East lapen Manipur hadak lason aron si hadak pinchongdet. Amat laso ajoine pen abang ke Manipur along ke ongdung ariso atum aphan, animso atum aphan, hele pen ke-ap si penang aphan ke apran enlo. Lapen laso aron langno ajoine, mek langno lapen no langno ta batpiklo. Amatsi lason dambom dambomlo, amat inut so-arlo amonit. Inut so-arlo amonit, amen ke Irom Sharmila pu. Irom Sharmila pu arloso amonit, amethang akhei aphan police army atum kachenek kaholo, apran ke-en, mek langno, no langno lapuson keklem. Hala kachijinso un-e, kachenek kelang un-e ajoine alangli angthin chipit ke tut pen, chepatengkai pensi, alangli chesong tutlo, inutvet nangbartotlo. Kachesong kosonlo, ningkan 17 ke an chochedetlo. Ningkan 17 an choche pensi kedo. Alangliphan